Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pram bên hmâo uañ kơ lan tơlơi lan. Lăng kơ čăm gru mơ sa. Snăn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring plơi pla khăp ing, mơnit anai mơnah mơdah hăng tơlơi yơr lê ruă ruê kơ tơlơi ƀing čar tač rơngiao. Brơi tơlơi phiăn kơ lŏn čar Trung Quốc, laih dơ̆ng kiăng kơna bruă, laih dơ̆ng kiăng hơdip hăng tơjư̆ hăng tơlơi abih bang hăng anih ƀơi anih Tân Cương, anih Tây Tạng. Yua anŭn tơlơi kơ tơlơi pơdah bruă anai lĕ, đạo luật anai hiư̆m pă met wa, anŭn ta ƀuh ră anai lĕ, tui hăng tơpul Đức Huy anai lĕ mơdah. Či Đức Huy anai lĕ mơdah pơ anih Hoa Kỳ anai lĕ ñu ruai kơ bruă anai lĕ truh kơ rŭng truh kơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn mơnơ̆ng mơnuă lŏn čar Việt Nam hơnai anai hăng ñu iâu dram gơnam, čoh sum ao. Kơ tơlơi giày dép anai, dịch may anai, lu mơta kơ tơlơi anai. Anŭn ră anai Việt Nam hiư̆m pă ñu ka ƀu hmư̆ kơ lĕ arăng ôh, hiư̆m pă ñu či pơgang kơ tơlơi dram gơnam kơ ñu xuất khẩu čar tač rơngiao dih. Yua anŭn ră anai met wa, ta krăp lăng brơi ih hmư̆ kơ tơlơi Wi Đức Huy anai lĕ hiăp anai ruă ruê kơ tơlơi anih Mỹ đưa Trung Quốc thực hiện luật ñu iâu bộ luật anai, bộ luật kơ tơlơi pui ƀơ̆ng, kơ tơlơi hơdip mơnuih. Trong phần cập nhật tin tức tổng hợp thế giới và tin Mỹ, hôm nay mình có một cái là một tháng nữa thì cái đạo luật mà về trừng phạt Tân Cương, tức là kiểm soát về các cái hàng hóa hay là nguồn gốc từ Tân Cương của Mỹ mà có hiệu lực đó, thì cái việc này nó sẽ tác động đến công ăn việc làm và thậm chí là tới mấy chục ngàn lao động ở tại Việt Nam. Và đến bây giờ thì nhiều cái lô hàng mà xuất cảng từ Việt Nam đang bị chặn lại để kiểm soát. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi Đức Huy anai hiăp ih ƀuh met wa, met wa ană tring plơi pla. Ră anai ƀing ñu ƀuh kơ tơlơi arăng giám sát tơlơi kơ tơlơi sĭ mlĕ dram gơnam lŏn čar mơkŏn. Tui Việt Nam hơnai ta ƀuh hiư̆m pă. Ñu trong nội bộ của đảng kơ ñu, wơ̆t kơ ană plơi pla hơnai lĕ tơlơi rŭng yơh. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ñu đôč yơh ƀu thâo, ană plơi pla ta čơrê pê ta đôč yơh ƀu thâo met wa. Samơ̆ ƀing sĭ mlĕ, sĭ dram gơnam ñu rŭng pơmă. Yua kơ Mi pia kơ tơlơi luật, đạo luật anai lĕ ƀơi anih Tân Cương. Kiăng kơ ñu thực hiện djơ̆ kah. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn liên quan truh Việt Nam. Yua hiư̆m pă liên quan Việt Nam? Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu sa jơlan đôč, tơlơi sĭ mlĕ tơ ñu. Hàng hóa dịch may, giày dép, djăp mơnơ̆ng mơnuă. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, tui ră anai lĕ kơ tơlơi sun ngăn ñu pơmĭn, ñu hơgŏm. Laih dơ̆ng tơlơi hàng hóa ñu sĭ đĭ piar nao yơh. Riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu, wơ̆t kơ Đảng Trung Quốc kơ kĕ mơ̆n. Anŭn Việt čar ñu lĕ brơi thực hiện đề ra luật, thực hiện đạo luật anai. Luật ih thâo laih, luật tui kâo ră ruai, tăm brơi kâo ră anai mơ̆n, anai kâo ră anai mơ̆n, jing anai lĕ kâo mă tơlơi pơhing ƀơi anai ruai ñu hmâo chính thức hăng tơlơi hrăm ar laih dơ̆ng mơdah kơ mơi brơi, mơi mơdah brơi tuar ƀar mơnuih ană ƀôn sang brơi ƀuh kơ tơlơi Jrai, ƀing ñu pơhiăp tơlơi Yuan, laih kâo pơblang tơlơi Jrai kơ ană ƀôn sang ta, brơi ƀuh klă hiư̆m pă tơlơi luật anai kơt tŭ yua kơ ñu. Tơlơi phiăn anŭn luật amăng Êsêki. Luật anŭn lĕ brơi mơnuih, rĭm mơnuih kơ tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pui ƀơ̆ng hăng tơlơi tơpă. Laih dơ̆ng, dram gơnam Trung Quốc, anai Yuan Trung Quốc yơh, dram gơnam Việt Nam, Yuan dram gơnam. Ƀu hmâo ôh mă nhãn hiệu Việt Nam, ƀôdah Việt Nam mă nhãn hiệu Trung Quốc, ñu pơplih anai rai. Yua anŭn hơnai lĕ dram gơnam Việt Nam ngưng trệ. Ƀơi anih Ba Cảng, nơi xuất khẩu čar arăng. Lu pơmă anŭn, hàng tỷ tấn tih. Triệu đồng. Yua anŭn anai tơkơn dŏ tŭm hrơi dơ̆ng. Samơ̆ Việt Nam hmư̆ yơh, ñu yêu cầu cứu ka ôh, anŭn arăng dŏ sem lăng ră anai. Anŭn brơi ih hmư̆ kơ tơlơi čar Mi brơi anih đạo luật Tân Cương. Mă bruă ñu iâu mơnuih kơ ren. Coi rằng có tuân thủ theo cái đạo luật mà về Tân Cương hay không. Trong đó thì cái gì mà có dính tới vải sẽ dính, mà Việt Nam là thị trường may mặc lớn trên thế giới. Cái nguồn gốc nó đến từ cái chỗ là cái sợi bông của Tân Cương. Đó thì thưa quý vị là, và một cái tin nữa mà nó cũng dính tới Việt Nam rất là quan trọng là tháng 5 này, tức là còn mấy ngày nữa, thì có khả năng là đúng cái luật mà gọi là đánh bắt cá, cấm đánh bắt cá của Trung Cộng. Cấm toàn bộ cái đường lưỡi bò mà Trung Cộng vẽ ra trên Biển Đông đó, thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến ngư dân của mình. Và đến nay thì Việt Nam vẫn chưa phản ứng gì. Thì đó là một vài cái tin mà Huy cùng với Trâm sẽ nhắc đến cho quý vị, và đặc biệt là anh em chúng tôi sẽ tập trung vô cái tin mà tại sao cái lệnh tuốt ở bên Trung Quốc mà tác động đến Việt Nam. Và song song đó thì cái bản tin là hôm nay Ih ƀuh laih, Huy hiăp lĕ, ñu yua hơget lĕ. Pơ tơlơi phiăn arăng brơi nao thực hiện kơ Trung Quốc, yua hơget ảnh hưởng truh Việt Nam. Jing arăng ƀuh mưu mô Cộng sản Việt Nam đối với ñu hăng Trung Quốc lĕ ñu jing sa đôč. Yua anŭn tơlơi sa anai yơh. Trung Quốc, arăng kra Trung Quốc lĕ wơ̆t kơ ñu mơ̆n. Anŭn yơh hơnai lĕ hiư̆m pă. Tui anih Biển Đông lĕ dŏ blan 5 anai. Arăng thực thi bộ luật ñu iâu Biển Đông. Laih dơ̆ng, mơ̆ng anŭn lĕ, tui yua hơget Trung Quốc ƀu brơi ôh mơnuih lŏn čar Việt Nam mă akan tơ ƀôn sang mơnuih Việt Nam nao mă akan ƀơi dơnao ia anŭn. Dơnao ia anŭn lĕ, ƀu djơ̆ dơnao ia riêng kơ Trung Quốc, ƀu djơ̆ riêng Việt Nam ôh. Dơnao ia anŭn đường ñu iâu đường lưỡi bò, tui sơkai Huy nao hiăp. Ih ƀuh laih. Yua anŭn tơlơi mơdah anŭn lĕ, abih bang bruă Việt Nam hiư̆m pă tơlơi ñu rŭng, hlơi ñu păn kơ dih anai. Pơ Trung Quốc ƀu tui tơ, Trung Quốc lĕ ñu soh tơlơi phiăn hiư̆m pă, Việt Nam ñu rơngai mơ̆n, Việt Nam rơngai có thể hàng hóa dram gơnam ñu ƀu tui xuất khẩu kơ čar arăng ôh. Yua kơ ñu Trung Quốc hăng Việt Nam ñu sa đôč kơ luật anai. Ta pơmĭn lăng tơlơi phiăn anŭn lĕ kơnơ̆ng arăng đạo luật anŭn brơi kơ lŏn čar Trung Quốc thôi yơh. Yua hơget ảnh hưởng truh kơ lŏn čar Việt Nam. Mơnuih mă bruă lŏn čar Việt Nam lu mă hàng trăm hàng triệu người, tui mă bruă công nhân. Ñu yơh. Kơ bruă Tân Cương anai. Mơnuih Tân Cương lĕ, mơnuih chủ yếu Yuan plei ngă, Jrai ta lĕ ngă kơpaih. Ƀơ̆ng. Brơi ta kiểm tra abih. Yua dih ñu rơnŭk ta anai ñu iâu thời buổi hiện đại anai lĕ arăng hmâo mă tơngan ôh. Samơ̆ đối với Trung Quốc lĕ ñu yua mơnuih Tây Tạng, mơnuih anai lĕ ñu yua brơi mă tơngan. Ƀu brơi tah dram gơnam ƀơi mă tơngan lĕ. Jing čar Mi ƀu tŭ ôh, ñu yap mơnuih, tŭ juă mơnuih tơdang mơnuih. Ñu mă bruă tơngan. Yua dah rơnŭk anai lĕ arăng kiăng yua tơlơi mai mŏk anai dih. Anai krăp mơ̆ dơ̆ng tơlơi mơdah anai. Hạ viện của Mỹ cũng thông qua cái đạo luật về tăng trần nợ công, rồi tình hình Ukraine thì các quốc gia đang chuẩn bị củng cố thêm vũ khí. Một Yua anŭn ih ƀuh hă, tui kơ ruai lĕ, tui Huy nao ruai lĕ, hiư̆m pă ñu dah ruă ruai kơ tơlơi Mi, ñu kiăp kơsem kơtlĕ kơ abih bang tơlơi đom, tơlơi ñu tấn công nợ công anai. Ră anai amăng thế giới anai hlơi nợ công lu anai. Yua anŭn abih bang amăng tar ƀar lŏn ala đa lĕ đom nư anai, đa nôm nư dih, amăng anŭn liên quan truh kơ Việt Nam. Laih dơ̆ng ƀơi lŏn ala anai Ukraine hăng tơlơi rŭng răng mơ̆n, kơ tơlơi lŏn ala anai ka ƀu thâo klă ôh. Yua dah bruă mă hăng tơlơi kiăng keh găl. Đối với đảng, arăng kơñăm kơ bruă đảng cộng sản ră anai. Có thể Việt Nam ñu ƀu ảnh hưởng ôh, hmâo anŭn blah hmâo kơt ôh, samơ̆ arăng thâo kơ ñu đang čŏng hmâo sa ruột, sa bruă sa kian ñu đôč, mĕt wa. Yua anŭn hơnai lĕ Việt Nam hơnai ñu ƀu thâo nao pĕ ôh. Ta lăng mơ̆ng ta lĕ ôh trong nội bộ kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu đĭ piar mơak mơai ñu lĕ ta lĕ. Samơ̆ ta thâo ƀuh trong nội bộ đảng kơ ñu anai lĕ hiư̆m pă ñu duy trì kơ mă bruă. Pap ñu mĕt wa, anai đom mă ƀĕ. Duy trì kơ tơlơi mă bruă laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ƀôn sang. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu cải cách. Ñu kiăng mơdĕč hĭ mơ̆ng Trung Quốc, laih dơ̆ng dram gơnam ñu tui xuất khẩu čar arăng čar Mi, tui jung jung. Yua ñu tơ, anai krăp mơ̆ dơ̆ng. Một cái tin nữa tại Đông Nam Á, đặc biệt nữa, lần đầu tiên trong lịch sử, tàu ngầm nguyên tử hạt nhân của Mỹ xuất hiện tại bán đảo Triều Tiên. Và cái điều này á, nó là một tin rất là quan trọng luôn. Bởi vì cái tàu ngầm nguyên tử này của Mỹ á, nó dễ sợ lắm. Nó dễ sợ lắm. Nó 12 trái hỏa tiễn nguyên tử đó. Có thể nói cái tàu ngầm đó là bắn cái là mất nước Việt Nam. Tức là nó, cái diện tích đó mà nó tấn công á, có khả năng nó bằng vậy đó. Thì Ƀuh laih tơlơi abih bang, mĕt wa ah, yua tơlơi tàu ngầm Mỹ lĕ phát hiện wă anih bán đảo Triều Tiên. Yua anŭn tơlơi kơtang, tơlơi gluh ƀu lĕ tah, tah ñu tấn công ƀơi ñu rơngiă lŏn čar Việt Nam tăm yơh. Yua kơ hiện đại nhất abih bang. Tơlơi kơtang. Yua anŭn mơnuih lŏn ala anai arăng huĭ yơh. Kơ tơlơi tàu ngầm của Mỹ phát hiện bán đảo Triều Tiên. Anŭn lu mơta ta ƀuh ră anai hiư̆m pă mĕt wa. Hơnai hiư̆m pă. Tơlơi hơdip mơnuih tơdang mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pul, tơpul tơdang tơpul, mơnuih tơdang mơnuih hiư̆m pă. Arăng pơprê ră anai. Pô ƀơi ngă kơtang, pô ƀơi. Laih tơlơi tui čar, tač rơngiao ñu hmâo tơlơi tui ñu čơplưh čar anai. Hơnai kơ tơlơi tơnat kơ anai, Triều Tiên hăng tơlơi Ukraine hăng Nga. Tơlơi bruă mă, tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi blah ngă anŭn arăng ƀu can thiệp sâu nao. Yua hơget, yua kah ƀu mơ̆ng găl ôh, arăng tui lăng pơñen, dua gah tui ñu đối đầu tui ñu. Yua anŭn. Tui ta ƀuh mơ̆ng tah, ta ƀuh pơñen klă anŭn tăm hiư̆m pă. Nga ñu soh nao kơ Đảng Cộng sản Việt Nam xâm lược kơ čar Ukraine. Tơlơi Ukraine lĕ hiư̆m pă ñu anŭn xâm lược kơ čar kăn hmâo. Pơ Nga hăng Ukraine lĕ ñu lĕ jing sa boh tơlơi pơhiăp. Či boh phara mơ̆n. Sa ơi sa yă, samơ̆ ră anai ră arăng hmâo phân chia từng luồng từng khu leh. Samơ̆ hă anai hiư̆m pă. Nga tŭ lĕ lŏn ala ñu mơ̆n. Kơnung djuai ñu mơ̆n. Mơnuih ñu mơ̆n ñu lĕ. Anŭn ƀuh ñu blah. Ñu blah hiư̆m pă, tơdah ñu blah, blah tăng tơhan, ñu blah biă. Ñu anai hiư̆m pă, ñu blah kơlit wơ̆t ană ƀôn sang plơi pla. Ƀơ̆ng anŭn ñu soh kơ tơlơi anai ñu soh kơ tơlơi phiăn kơ mơnuih ƀôn gŭm. Leh tơpul ƀôn gŭm prŏng. Tar ƀar wơ̆t ƀu hmâo đeh anai dih ñu blah biă. Ñu kơ ƀu mŭt hăng tơlơi ñu pơdjai hĭ mơnuih, ƀu hmâo đeh arăng hmâo mă dơ̆ng, hă anai arăng tơ lên tiếng kơ ñu. Yua anŭn hă anai tơlơi rŭng răng, hă anai lĕ hlơi Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu có thể sẽ chịu hậu quả kơ bruă mă. Kơ tơlơi ñu prai mơnuih. Mĕt wa. Anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi yơh lĕ lĕ dua čô ƀing Yuan anai Huy hăng dua ñu biă Tâm. Tại Tân Cương sẽ có hiệu lực. Khi mà đạo luật này có hiệu lực thì các nhà sản xuất hàng may mặc và giày dép của Việt Nam hiện nay Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai tơdah Tân Cương arăng pơdah Mỹ brơi Tân Cương hmâo hiệu lực kơ anŭn lĕ. Hiư̆m pă. Anai ñu hàng hóa Việt Nam. Leh tơm dram gơnam abih bang wơ̆t tơlơi boh ƀơ̆ng, wơ̆t sum ao čut, wơ̆t tơkhŏ anai dih, giày dép anai dih hiư̆m pă. Ñu thâo xuất khẩu mơ̆ čar arăng. Mơ̆ng anai ñu tĭt yơh. Yua dah ñu tĭt hiư̆m pă, Việt Nam pă ñu nao, hàng hóa pă ñu nao. Ñu bang kơ Trung Quốc mơ̆. Trung Quốc lĕ arăng đề ra luật leh. Abih bang bruă arăng xem xét kỹ càng mơ̆ng thực hiện kơ bộ luật anai lĕ. Việt Nam ƀu hmâo tơlơi sĭ mơnia kơ čar pơkŏn ôh. Yua dah Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ ñu sa đôč. Anŭn ih hmư̆ Trump ruai anai. Đang đối diện ngày càng nhiều áp lực khi mà Mỹ họ áp đặt cái lệnh cấm nhập, cái lệnh mà cấm nhập khẩu hàng hóa từ khu vực Tân Cương của Trung Quốc. Và những cái quy định chặt chẽ của Mỹ á, nó đang tác động nặng nề vào lĩnh vực vốn đã khiến cho gần 90.000 lao động tại Việt Nam mất việc làm kể từ tháng 10, bởi vì do là nhu cầu ở trên toàn cầu nó bị chậm lại đó quý vị. Ih ƀuh leh mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi lĕ pơdah pơbrih păng, ih ƀuh leh, lu kơ ană ƀôn sang ta. Hă anai hlơi juăt nao mă bruă Đồng Nai, Bình Dương. Pơ Sài Gòn dih, mă kơ bruă công ty Trung Quốc. Hă anai lu mơnuih thất nghiệp. Yua kơ thất nghiệp là thất nghiệp yua ra Mỹ ñu đề ra luật, thực hiện luật, tơlơi phiăn anai kơ ană mơnuih. Leh kơ tơlơi phiăn, tơlơi sĭ mơnia. Sang ƀơi khŏm hmâo dŏ sang anŭn. Ao ƀơi ñu khŏm hmâo tem mă ao anŭn yơh. Pơ ti Trung Quốc hăng Việt Nam ñu ngă hiư̆m pă, ñu pơmă nao rai tem dơ̆ng tơ ñu. Leh dơ̆ng hàng hóa Việt Nam hăng Trung Quốc. Biết đâu mơ̆ lŏn Yuan pia, ƀu thâo krăn ôh, mơsĕ, mơsĕ Trung Quốc ăt hyu anŭn mơ̆n, Việt Nam ăt hyu anŭn mơ̆n. Yua anŭn hă anai lan tràn hă anai mơnuih hă anai lĕ ƀăng thế giới hă anai lĕ. Arăng mơ̆ng hmư̆ lĕ dram gơnam Trung Quốc. Arăng huĭ yơh. Kơ arăng huĭ lĕ đa ñu ngă giả tạo, đa ñu ngă ih drao, anai dih anai kiăng yam tui thâo tăp năng đa djai, đa ung thư anai dih yơh. Yua anŭn arăng đề ra luật kơ abih bang bruă brơi pơñen, arăng kiăng mă tơlơi soh pô ƀơi ngă. Anŭn mơ̆ng anŭn liên quan truh Việt Nam, Việt Nam ñu thất nghiệp mă mơ̆ng blan 10 tơm dih. Truh anai, anai lĕ jing blan 4 leh. Dŏ tơm hrơi dơ̆ng. Truh blan 5. Hiư̆m pă kơ Việt Nam sem đĕč hăng tơlơi bộ luật anai. Bộ luật kơ tơlơi mơnuih mă bruă anai. Anŭn Dega News kiăng ruă ruai tơ anŭn bơni kơ abih bang mĕt wa, hmâo mơnit mông mơi đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi yet lê. Kơnuk kơna Việt Nam anai ñu rŭng leh hăng tơlơi lŏn čar Mỹ brơi luật kơ lŏn čar Trung Quốc, đạo luật anai, kơ đạo luật tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Bơni ră ƀă anai tơ bye bye.